tameddurt, ilemẓiyen inaddalen n Leqbayel, la JSK, neɣ l'administration n la JSK, yiwen ulɣu anda i d-tewwi ɣef lehdur i d-yettilin di les réseaux i d-yekkaten akkagi ɣef lḥala n la JSK, surtout ɣef lḥala gar la JSK akked Mobilis, la société akked Mobilis. Donc, ɛla ḥsab wulɣu-yakini i d-tessufeɣ ass-akini la direction n la JSK, tenna-d, tewwi-d un démenti en quelque sorte, anda i d-tenna, akka twalam, akka tettwalim dakini, le texte-akini, tenna-d belli la JSK atan, donc, ɣef wayen i d-itteffɣen ur iṣeḥḥa ara, zeɛma ɣef un différend neɣ lxilaf gar Mobilis akked terbaɛt n la JSK. Yenna-d belli tarbaɛt n la JSK ur teqbil ara akk ayakini, ur d-yelli ara. U tenna-d belli lɛalaqa gar la JSK akked Mobilis teǧhed mliḥ, u tebna ɣef les valeurs communes, akka tettwalim s trumit dakini. Yerna ulɣu-yakini yenna-d, tarbaɛt n la JSK tessawal i les supporters akken ad ḥadren, ur ttɛawaden ara neɣ ur ttabaɛen ara yir awal-agi i d-itteffɣen, ilaq dima ad ddaklen. Donc, plus que jamais, l'unité et la solidarité ad tili gar snat tamiwin, akka i t-id-nnan. Ulɣu-yakini ikemmel yenna-d belli nekkni aql-aɣ, c'est-à-dire la direction n la JSK, nekkat bac tarbaɛt ad tt-nessiweḍ alamma d taqacuct, kul yiwen, ama d supporter neɣ dirigeant neɣ joueur neɣ staff, ilaq ad yelɛeb le rôle-ines di l'objectif akini. Yenna-d d tadukli akked l'engagement ici, tarbaɛt, donc, ad uɣal ad taru tiwriqin lɛali nniḍen ɣer zdat, voilà. Donc, umbeɛd tfuk le communiqué, tenna-d afus deg ufus, taɛkumt ẓẓayen ad tifsus, vive la JSK et vive ses supporters. U d ulɣu i d-yeffɣen, donc, ass-agi 22 furar 2025, yettwassen ya JSK akked Mobilis. Voilà, donc, nniɣ-as ad d-nawi awal ɣef wayakini. Ma tebɣam tura ad t-id-nɣer s trumit, ad d-walim, wid yebɣan ad t-id-ɣren s trumit. Donc, communiqué de presse de la JSK, donc le texte intégral. La JS Kabylie réagit fermement aux rumeurs infondées circulant, insinuant un différend avec Mobilis. Le club dément catégoriquement ces allégations et affirme que le lien entre la JS Kabylie et Mobilis reste solide et basé sur des valeurs communes. Donc le communiqué poursuit. Le club appelle ses supporters à la vigilance et à ne pas relayer de contenu non vérifié. Plus que jamais, l'unité et la solidarité doivent être préservées pour avancer ensemble vers des objectifs communs. Nous sommes unis et déterminés à hisser la JS Kabylie au sommet. Chaque membre, qu'il soit supporter, dirigeant, joueur ou staff, joue un rôle clé dans cette quête de succès. Grâce à notre solidarité et notre engagement, nous aspirons à écrire de nouvelles pages glorieuses dans l'histoire du club. Afus deg ufus, taɛkumt ẓẓayen ad tefsus, main dans la main, donc, voilà, vive la JSK, vive ses supporters, donc le 22 2025, JSK Mobilis. Voilà, ulɣu-yagi n lḥaqiqa nniɣ-awen yeffeɣ-d mbeɛd imi di les réseaux aṭas les critiques i d-yeɣlin ɣef la direction la JSK, mazal ttkemmilent ɛla kulli ḥal, surtout mbeɛd mercato-yagi-nni n ccetwa, aṭas i d-yeqqaren belli am lmercato-nni unebdu, tarbaɛt n la JSK ur d-tewwi ara imyuraren ilaqen bac imahat bac ad terbeḥ un titre neɣ ad tenwu ad terbeḥ un titre. Ɣef wayakini, donc, i d-yeḍra akkit wayakini. Voilà d acu i bɣiɣ ad awen-t-id-iniɣ. Ad awen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna. Ar tufat.